Аефир аҿы иҟоуп радио Ҳара. Ҳара аефир ахь ҳхынҳәит, ჩვენ ეთერში დავბრუნდით. Шәаҳзыӡырҩы ҳара, გვისმინეთ ჩვენ. Ҳара аефир ахь ҳхынҳәит, ჩვენ ეთერში დავბრუნდით. Шәаҳзыӡырҩы ҳара, გვისმინეთ ჩვენ. Аԥсуа поезиа аҟазацәа. Мушьни Лашәриа. Апоет-лирик Мушьни Лашәриа аԥсуа поет-хатәрақәа дыруаӡәкуп. Апоезиа аҟазацәа, акритикцәа изныкымкәа ишазгәарҭахьоу еиԥш, уи иаԥҵамҭақәа рҿы аԥыжәара роуеит аҿареи аԥсадгьыл, абзиабареи аԥсабареи, аиҩызареи аҳалалреи, аиреи аҿиареи ртема. Мушьни Лашәриа ипоезиа Аԥсны анҭыҵгьы ибзианы ирдыруеит. Уи иажәеинраалақәа ҭыҵхьеит еиуеиԥшым абызшәақәа рахь еиҭаганы. Апоет акрааҵуеит лҵшәа бзиала еиҭагара аус адиулоижьҭеи. Уи ибзоураны аԥсышәала ицәажәахьеит еицырдыруа аурыс, ақырҭуа, иара убас аҳәаанхыҵ апоезиа классикцәа. Мушьни Лашәриа иоуп еиқәзыршәаз аԥсуа поезиа антологиа ҿыц. Иџьабаа дуқәа рзы ааигәа Мушьни Лашәриа аҳәынҭқарратә ҳамҭа ду ианашьан. Гәыкала идаҳныҳәалоит аҳамҭа. Шәазыӡырҩы иажәеинраалақәа ҩба. Ҭагалан. Иаҿуп ажьҭаара Аԥсынра, ажь иаԥсадгьылуп ара, адгьыл амра шәахәа, шықәса нырҵуеит аӡахәа, рдәыноуп аҵла ҿыжьымжәа, амахә хьыдышьшьит амжәа, алду сылаԥш ахьӡаӡом, ишааԥсазгьы аӡаӡом, амҵәышә аҵлахь уццакы, ухаԥыц амахәҭа иаркы, ашаха шә-метрак унаӡа, иахьа шә-ҵлакы урыхьӡа, акалаҭгьы ухьанҭаха, ҵыԥх цәатәи аҩы зҭаха, аԥшәма изааԥсахьоу акыр, аҩы уамшьааит, ауалыр, адгьыл иҵоу аҳаԥшьа дыссирхеит аҵлаҟны уаҳәшьа, лыхцәы шьҭасуеит асаара, илҭахуп уа уахь аара. Игәаӷьы аԥҳәызба шьҭа сынтәа, арԥыс амаҷар ҭаҭәа, ҵыԥх даҽаџьара иагаз асас сынтәа, ҳауа ҳҭаз, иаҿуп ажьҭаара Аԥсынра, са сазхәыцуеит аҿара, абӷьқәа цәажәоит, шьҭа даага, уҩызцәа, уқәлацәа еизга, иануоуа зныкоуп аҿара, иргәырӷьа, уацныҟәа уара, аҳауа иалоуп ажь афҩы, аҵла дықәуп анхаҩы, аҵла амахә ҭаԥсашьоит, иԥоит, аҩада еихоит, шә-маӡак азааиуеит са сҿара, иаҿуп ажьҭаара, аԥсынра. Иалоуп, еимнадоит ақыҭа, ҭагалантәи аԥша ҵәыҵәӡа, ахьҭа иҩналаӡом ҳмаҵурҭа, ақдырмц еиқәуп ихәыжжаӡа, аишәаҿ акакан ауатка, аҟаб аԥшаӡа араса, иахьагьы исгәаԥхоит абарҭқәа, исхыҵуан усҟан аашықәса, Гомер диацлабызшәа ҳгәыла даҿуп ажәабжь аҳәара, шәҩыуаак Нарҭаа ишьҭагыла, абар идәықәлеит ныҟәара, шьҭа схынҳәышам саргьы аҩныҟа, дарбан схәыцрақәа ирыхьӡо, сара сицуп Нарҭ Сасрыҟәа, сиҽхьынтәалоуп уи дахьцо. Ҳара еицаҳшьит агәылшьапгьы, Нарҭаа дуқәагь ҳрыцәшәаӡом, аҵәца ааникылоит ус сабгьы, краамҭа ииҳәо саҳаӡом. Сан дааҟәымҵуа ԥшьала дхахоит, асеиԥш аласа аӡы ҭәуеит, ҳгәыла ҵәыцак деиҭаҩҩахоит, саҳәшьа аԥшаӡа лыӡуеит, ақдырмц иканаԥсоу акәицқәа ԥхныга бзиак иаҟароуп, ҳгәыла иажәабжь арахәыцқәа рымҩа ҳашҭа ҳгәара иҭгоуп, шьҭа сабахынҳәуеи аҩныҟа, ҽыкгьы абаҟоу Бзоу иахьӡо, сара сицуп Нарҭ Сасрыҟәа, сиҽхьынтәалоуп уи дахьцо. Арубрика Love Story аҟынтә, Екзиупери Консуэлеи. Урҭ раԥхьатәи ргәыдеибакылара иазкны ԥшь-версиак ыҟоуп. Урҭ аԥшь-версиакгьы ралагарҭа еиԥшуп. Аҳаирплан Буенос-Аирес аеродромқәа ракәаҟынтәи ажәҩан ахь ихалоит. Аҳаирплан аштруал икуп аԥырҩы Антуан Сент-Екзиупери. Иааигәа дыҟоуп ԥҳәыс хазынак, уи Консуела лыхьӡуп. Апилот апассажир лахь ихы ларҟәны илыдиҵоит иара дгәыдылкыларц. Аԥҳәыс иҟалҵаз аҭак азгьы ԥшь-версиак ыҟоуп. Актәи. Уи зхаҵа дызцәыԥсыз ԥҳәысеибоуп. Аморалтә зин лымам, зынӡаск илзымдыруа ахаҵа игәыдкыларазы. Аҩбатәи. Уи лыԥсадгьыл аҿы игәыдыркыло бзиа ирбо роуп. Ахԥатәи. Уи ҟазшьас илымам, лара илҭахӡамкәа аӡәы игәыдкылара. Аԥшьбатәи. Иҟоуп убас еиԥш ашәҭқәа, зынӡаск урзааигәахар, зыбӷьыцқәа еикәаԥсо. Екзиупери иқәыԥшра шықәсқәа раан ԥҳәыс дааигар иҭахын Парижтәи аԥшӡа Луиза Вильморен. Аха аԥҳәызба лани лаби ибеиақәаз уаан, урҭ ачара мап ацәыркит. Иӷарыз аамысҭа ацәырхылҵшьҭра иалҵыз Екзиупери урҭ рыӡӷаб длышьашәаланы дрымԥхьаӡеит. Арҭ реиԥҟьара аус Луиза даара хьаасгьы иҟалымҵеит, аха Антуан акыраамҭа уи хьаацәгьаны изыҟалеит. Анаҩсан, уи иԥсҭазаараҿы иҟан даҽа ҳәсақәакгьы, аха урҭи иареи лассы-лассы еилыҵуан. Уи игәы иаанагон урҭ аҳәсақәа иԥсҭазаара зегьы амешьантә кәаԥла ихдыркәшап ҳәа. Зны аҩны данааи, Екзиупери ибеит дызцынхоз аԥҳәыс икалԥадқәа шықәлыршәуаз, убри азы уи длылҵит. Консуелеи Антуани лареи анеибадырыз ҩынтә дыԥҳәыс еибахахьан. Уҳәан-сҳәан ирҳәалон аҵыхәтәантәи лхаҵа лара лҵыхәала иҽишьит ҳәагьы. Шәагаала Консуела дкьаҿын. Лыҟазшьа даара ицәгьан. Уи лхатә фантазиақәа рдунеиаҿ дынхон. Аԥсҭазаара иаша уи уиаҟара хьаас илымаӡамызт. Буенос-Аирес Екзиупери лареи реиқәшәара ашьҭахь, уи Парижҟа дхынҳәит, лҩызцәа зегьы иралҳәеит ауаҩы ԥшӡа, ауаҩы ӷәӷәа дшылдырыз, бзиагьы дшылбаз, аха уи дшыԥсыз. Анаҩсан Консуела лҩызцәа ирзымбатәбарахеит, иџьшьахәны ирыԥхьаӡеит уи ахаҵа Париж дыҟоуп, лассы уи ԥҳәыс сигоит ҳәа анралҳәа. Уи лыԥсҭазаара зегьы акалашәа еибыҭан. Консуела Парижтәи луадаҿы раԥхьатәи лхаҵа имаска аҭӡаҿы илзыкнаҳан. Уи аргентинатәи ажурналист Гомес Карильо иакәын. Зыбла иабаз ирҳәоит, ауадаҿы Консуела асасцәа рҿаԥхьа аҽырбара даналагалак, аҭӡаҿы икнаҳаз амаска аҷыжьра иалагон ҳәа. Екзиупери Консуела раԥхьаӡа даниба, аҽны нахыс бзиа дибеит. Антуан ицәымӷыз аҟазшьақәа зегьы ари аԥҳәыс илцәыхаран. Уи иҭаацәа ишырҭахымзгьы ԥҳәыс дигеит. Аҭаацәаратә ԥсҭазаара иалагеит. Урҭ рхатә нхарҭа рымамызт, зны-зынлагьы ирфо рымамкәа аҟынӡа ианнеиуазгьы ыҟан. Аха аԥара анаарԥыхьашәалак, уи аныхра изыманшәалан, асасцәа рааԥхьара иалагон, рыҩзцәа иддырԥсахуан. Убри аамҭақәа рзы Антуан иԥҳәыс лзы ашәҭқәа ааихәон изныз атележкагь нацҵаны. Консуела ашәҟәыҩҩы иԥсҭазаараҿ аласреи апоезиеи афантазиеи алалгалеит. Анкьа уи иҩыза, уи иԥсҭазаара иагын, аҳәсақәеи иареи реицынхараан. Консуела аиҭаҳәара уамашәа дақәшәон. Зны-зынла хҭыск еиҭаҳәа даналагалак, аџьшьахәтә аҟынӡа ихалгалон. Антуан уи длыҳәон ҩаԥхьа ахы инаркны аиҭаҳәара далагарц. Антуан ичҳауан Консуела лгәаарақәа, уи лыҳәҳәарақәа, зны-зынлагьы иара дылшьыр шылҭаху анылҳәозгьы. Консуела ҩыџьаны ҩбашәа иҟан, аӡә диашаны лхы бзиа илбацәо дыԥшӡаны, аҩбатәи ашәҟәыҩҩы ихшыҩ аҿы игәаԥхараҿы дхаараны дыԥсхаҵаганы. Имашәырны иҟамлеит Екзиупери Консуела иахьылхиҩааз еицырдыруа Роза лхаҿсахьа «Апринц хәыҷы» аҟны. Екзиупери иҭаацәараҿы иҟаз аизгәаарақәа, аицәҳарақәа рзы Париж зегьы ҭыӡшәас ирыман. Антуан Консуела бзиа дызлеибаз аҩбатәи агангьы аман. Консуела идылгалоз аритм аҿы Екзиупери есымша анхара ицәыцәгьан. Ашәҟәыҩҩра аус адызуло ауаҩы зны-зынлагь аҭынчра иҭахуп. Аҭынчреи Консуелеи иузеидымкыло еилкаарақәан. Ашәҟәыҩҩы ирҿиаратә ҭагылазаашьаҿы арҭ азеидымкыларақәа еицыло, еицыло ианалага, нас аицәҳарақәа аизгәарақәа рахь ииасуа иалагеит. Ҽнак хаҵеи ԥҳәыси акы еимаркит. Консуела диашамызт, аха зегь дара роуп, лара илҳәац лҳәон, Екзиуперигьы даанымгылеит. Аицәҳара иаҳа-иаҳа иацло иалагеит. Консуела зынӡа аҳәҳәара далагеит, Антуан дшәеит уи лыбжьы агәылацәа изнагар ҳәа. Иԥҳәыс длыҳәо далагеит лҽеиқәылкырц. Аха уи иаҳа-иаҳа лыҳәҳәара иацылҵо далагеит. Екзиупери изымчҳазт, даашьҭыхын днаган акаруаҭ днықәҵан, аперина лықәиршәит лыбжьы уиаҟара хара имцарц. Лара диақәԥон, дицҳауан, аха уи инапы ӷәӷәақәа дрышьҭуамызт. Ԥыҭрак ашьҭахь лыбжьы маҷхеит, ақәԥарагь даҟәыҵит. Антуангьы лара даауишьҭын, аперина данааҩаха, дацҳаны ишкылылжәаз, лҿы аҵысхә ҭаланы дшыҟаз ибеит. Убри иахҟьаны аԥсыԥгара шылцәыцәгьазгьы гәеиҭеит. Абри еиԥшыз асценақәа Консуэла лассы-лассы имҩаԥылгон. Убри азы аамҭала иаԥырҵлон. Ҽнак Консуэла дгәаан дцеит лхаҵа изымдыруа. 48 сааҭ ҵит лара дыҟамижьҭеи. Екзиупери иҟаиҵо, ихы ахьиго изымдыруа дтәан. Издыруазар рҩызцәа, ргәылацәа дара дахьцаз ҳәа акы рыздыруамызт. Аҵыхәтәаны ателефон аҵәҵәабжьы геит. Бабаҟоу, иҟалазеи, агәырҩа сзабыргозеи? Сара баҭасҵом, бхынҳәы аҩныҟа ҳәа леиҳәеит Антуан. Мап, Консуэла дақәшаҳаҭхомызт. Ма бахьыҟоу саҳәа, длыҳәон Антуан. Сара аканал Сен-Мартен ахықәаҿ сыҟоуп, уажәы сҽаласыжьуеит, абзиала, Тонио. Сааҭк ашьҭахь Консуэлагь ҟамлазшәа аҩныҟа дааит. Урҭ рыԥсҭазаара есымшагь асҵәҟьа еисрала еиқәԥарала иҟамызт, иҟан аамҭа бзиақәагь. 1935 шықәсазы уи уахык шаанӡа иԥҳәыс лыԥшаара даҿын уахынлатәи абарқәа рҿы. Аҽны анааша ҳаирпланла ихьанҭоу аԥырратә дҵа иман, аха егьа ус иҟазаргьы ихы иадиҵон лхыбаара ҟаимҵарц. Уи аҽны ауха дмыцәаӡакәа аԥырра дахьцаз иҳаирплан ацәҳәыраҿы икаҳан, араб абедуин дыԥшааны иԥсы еиқәирхеит. Аҵыхәтәаны Екзиупери аибашьрахь дцеит, уахьынтәи ахынҳәра иҭахӡамкәаны, аԥсра аԥшаара иҭахны, аԥсра егьиԥшааит. Уи 1944 шықәса рзы дахыччан арра иҵҟаз иҩызцәа иреиҳәон аԥшҩы ишиалҳәоз амшын аҵаҟа иԥсра шыҟалоз, дмариакыз џьшьаны. 1998 шықәсазы аԥсыӡкцәа Франциа амшын аҟынтә иҭыргеит абраслет Екзиупери иԥҳәыс Консуэлеи рыхьӡ зныз. Сылашара, ашәа бзысҳәеит бара, сыблеиқәара, сныжьны бабацо бара, амци сареи нас ҳаҷу баблра, багыл, багыл, бара мыжда, ой, изычҳауам аба банызбо, сара сгәацак амца сҭо. С болью пою грустную песню свою, сердце болит, сердце как пламя горит. Чувствую я, ты оставляешь меня. Нежный друг, слыши сердца стук. О, не оставь меня, родная, без тебя жить я не в силах. Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Амци сареи нас ҳаҷу баблра, багыл, багыл, бара мыжда, ой, изычҳауам аба банызбо, сара сгәацак амца сҭо. Ла-ла-ла-ла, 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 ла-ла. аҳәахьақәа 10 абзиабарала аԥҳәыс даазгаз ахаҵа изы. Абзиабара напыла узаԥымҵо усуп. Уи иахьынтәаауа, иахьцо, иахьынхо, иааины ҳгәы иҭалаанӡа аӡәгьы издырам инҵааны. Абзиабара уи ҳамҭоуп, абзиабаҩ изы бзиа иибылзгьы. Убри азы абзиабараҿ ахашәалахәы шәашьҭамлан, иара шыҟоу, ишеибгоу ишәыдышәкыл. Уи хәыда ишәоузар, хәыда изыхәҭоу ишәҭароуп. Уи аԥхарра, алашара, агәырӷьара иара ахьӡала ишатәуп. Абзиабара аформула здыруа дыҟаӡам. Зегь хазы-хазы дара ртәы рымоуп, иакны, акы еиԥшымкәа иалкааны. Абзиабара цқьа зегьы агәырӷьа рымоуп, убри азы урҭ хиоуп, егьа ицәгьазаргьы уи ахә ду ашәаразы. Избанзар, абзиабара ануцу, иулшоит аԥықәсыларақәа риааира, аԥсҭазаара иацу ауадаҩрақәа имарианы рхысра. Убри азы абзиабара арӡра зегь раҳа иуадаҩу, ихьанҭоу усуп. Ишаҳҭахымгьы уи анаҳцәыӡуагь рацәаӡоуп. Убри азы ишәыдаагалоит абзиабара иазку аҳәахьақәа 10, ахаҵа бзиабарала аԥҳәыс даазгаз изы. Актәи. Уҟазароуп уҟәымшәышәны, убз хааны, иҟәандоу пату қәҵарала иаҳараӡак аԥхьатәи амзазы, аԥхьатәи ашықәсазы, аԥхьатәи ажәашықәса рыҩнуҵҟала, ԥҳәыс аагара ашьҭахь. Аҳәсақәа рхацәа ԥыршәоит абарҭ акризистә аамҭақәа рзы. Аҩбатәи, уазыҳаҵатәала лассы-лассы ажәа хаақәа, ажәа ҟәандақәа уԥҳәыс лаҳәаразы. Аԥҳәыс лҟазшьа ацәа еиԥшуп, убри азы шаҟа напы ԥхала уакьысуа аҟара арԥсасира мариахоит. Аха убри аамҭазы иахоумырҟьацәароуп. Ахԥатәи, уҽазкла, уаҩ уеиԥшымкәа уҟазарц уԥҳәыс лҿы, акомплиментқәеи аҳамҭақәеи рыҭара аамҭазы, иухоумыршҭын иуҳәахьоу еиҭаҳәара лассы-ласс уԥҳәыс лгәы ахшәар ауеит. Аԥшьбатәи, аусура уанцо, нас аҩныҟа уаныхынҳәуа уԥҳәыс дгәыдкылала. Ари џьабаа дуи ахарџь дуи аҭахым. Агәыдкылара уԥҳәыс илнаҭоит ақәгәыӷра уара иумоу абзиабаразы. Аҭакс уи лҟынтәи уара иузыԥшуеит угәы шьҭызхша аус ҟаимаҭқәа. Ахәбатәи, уара уԥҳәыс еиҳаны бзиа улбарц уҭахызар, ухы иадҵа аҩнытә усқәа ихьанҭоу рынагӡара. Ус хәыҷқәак ракәзаргьы ухы ахумган. Ҳамҭас уԥҳәыс лҟынтәи усҟан уара иуоуеит иҵегь ахаара. Афбатәи, аԥҳәыс ллогика анализ азыҟамҵан, аҭаацәаратә еимак аан, упринцип хымҩаԥгашьа ҳароумкылан. Убри аҩыза аҭагылазаашьаҿы ииашоу иакәым зхы аанызкылаша, ихы ааникылароуп иҟәышу, иразу. Уахьыҟазаалакгьы ухаҵазароуп. Абыжьбатәи, аҭаацәаратә ԥсҭазаараҿы умараҳәны уҟамлан, есымша игәрымуа, иӷыӷуа ахаҵа аԥҳәыс лакәым, атәым планета аԥҳәысгьы дылзыхгом. Аабатәи, зны-зынла иулшароуп атәым хаҵак еиԥш уԥҳәыс лыхәаԥшрагьы. Ажәбатәи, аилыҵра ахаан уахымыццакын, иухоумыршҭын аидеалтә ԥҳәыс шыҟам. Зегь дара рыхәҭа ахьысраҳақәа, акапризқәа агхақәа рымоуп. Урҭ уара уԥҳәыс илылоу бзианы иудыруеит. Ҿыц иаауго дшыҟало, уи илылоу аҟазшьақәа шыҟало аӡәгьы издырам. Урҭ агхақәа ҿыц иаауго аԥҳәыс еицәаны ма еиҵаны илымоу, илымаму здыруада? Ажәабатәи, ахаҵа иудыруаз, аҳәсақәа еилыхрада зегьы ишрымоу дара рыхазынарақәа, шьоук урҭ рыхазынарақәа, рыхаарақәа хыхь убла иабо иҟоуп, даҽа шьоукы хырҿы убла иазгәамҭо ргәы иҭоуп. Уара иахьанӡа урҭ узымԥшаазар, уԥҳәыс лҿы уи иаанагоит уара ибзианы узымԥшааит ҳәа. Ахаҵа иаша убри иоуп, ԥҳәыск иԥсҭазаараҿы лхы дақәгәырӷьо дҟазҵаз. Уабараҳәо инеиуа кәафҭа шкәакәа цәуп. Уабараҳәо инеиуа кәафҭа шкәакәа цәуп. Сымш боума сзыргәаҭеиуа, мамзар даҽаӡәуп. Арахь баԥшишьа хҵәык амыз исҳәо бмаҳауа. Уабара, уабара, сымш боума сзыргәаҭеиуа, мамзар даҽаӡәуп. Уараида, раида, уа, сараида, ра. Уабара, уа инеиуа кәафҭа шкәакәа цәуп. Уабара, уа инеиуа кәафҭа шкәакәа цәуп. Зыҽны бызбаз аҽны инаркны сызкуам адунеи. Ашәҭқәа срызҵан ихыркәакәеит ажәҵысуа иаԥреит. Уабара, уабара, сымш боума сзыргәаҭеиуа, мамзар даҽаӡәуп. Уараида, раида, уа, сараида, ра. Уарида, ра, уа, сараида, ра. Уабара, уа инеиуа кәафҭа шкәакәа цәуп. Уабара, уа инеиуа кәафҭа шкәакәа цәуп. Бара бакәзар игәарымҵәаз исҳәо абарҳа. Ҳаԥсҭазаараҿ ҳаимҩалацәа сыхаратәап ҳәа. Уабара, уабара, сымш боума сзыргәаҭеиуа, мамзар даҽаӡәуп. Уараида, раида, уа, сараида, ра. Уарида, ра, уа, сараида, ра. Аԥсҭазаараҿ ҳаимҩалацәаз сыхаратәап ҳәа. Ҭырқәтәылатәи аԥсуа рҷаԥыцә жәабжь кьаҿқәа. Ухаҭа уоуп абзамыҟәҵәҟьа. Ҳақәыцәи Алцқәеи еишьцәа еиҳаби еиҵби ракәын. Гәыма ақыҭа инхон. Ҳақәыцә деиҵбын, Аҵыхә деиҳабын. Аԥсуа ҵасла аиҳабы аиҵбы ҳаҭыр шеиқәырҵо ҳамдыруа, аха арҭ зыӡбахә ҳҳәаз аҩхацәак намцхәгьы ргәышәа-машәа еибакуан, еихаҵгылон, еихыӡӡаауан, еицәыԥхашьон. Шықәсык зны Ҳақәыцә арра иԥхьеит. Уи раԥхьа дахьынарыԥхьаз аусбарҭа аҟны ашьеиҳабы Алҵыкә диццеит. Уа ихьнеиз аруаа иреиуаз аӡәы, Ҳақәыцә ашәҟәы ҭиҩырц азын диазҵааит: «Ухьӡ, уаб ихьӡ, ужәла инагӡаны соуҳәарц, арԥыс». «Ишԥасымҳәои, ухаҵкы, Ҳақәыцә сыхьӡуп. Аҩӡы Фираҭ сиԥоуп». «Шаҟа шықәса ухыҵуазеи?» «19 шықәса», — иҳәеит Ҳақәыцә. «Ԥҳәыс думоума?» Азҵаара аҿеирхахт аруаа иреиуаз. Ҳақәыцә ари азҵаара имаҳаӡазшәа иҩежьит аҭак имҭаӡакәан. «Аԥҳәыс думоума сымҳәеи уара?» — деиҭаназҵааит аруаҩ аӷеҳәҳәа ибжьгьы ҩхаҵаланы. Аха уаҳа умԥсит, Ҳақәыцә уи ибжьы ардура шигәамԥхаз инимырԥшӡеит. Ари ауаҩы азҵаара еиҭагьы ҟаимҵаӡеит дырҩегьых. Нас ауп ар иреиуаз ауаҩы ичҳара иныхыжжӡа: «Убзамыҟәума уара, аԥҳәыс даугахьоума, аҭаацәара уалнагалахьоума ҳәа суазҵаауеит, иауазеи аҭак изыҟоумҵо? Абзамыҟәҵәҟьа, арныкҵәҟьа ухаҭа уоуп, аҷкәын маџьанышәа иҟоу, ишԥыкәу сашьеиҳабы Алҵыкә дышгылоу аԥҳәыс лыӡбахә шалацәажәо?» Аруаҩы иҿаарханы аҭак ныҟаиҵеит Ҳақәыцә. Ҳаицәажәап аԥсышәала. მერვე გაკვეთილი. Аабатәи аурок. მოусმინეთ და გაიმეორეთ. Сара сцоит. მე მივდივარ. Уара уцоит. შენ მიდიხარ. მამრობითი. Бара бцоит. შენ მიდიხარ. მდედრობითი. Иара дцоит. ის მიდის. მამრობითი. Лара дцоит. ის მიდის. მდედრობითი. Иара ицоит. ის მიდის. უსულო. Ҳара ҳцоит. ჩვენ მივდივართ. Шәара шәцоит. თქვენ მიდიხართ. Дара ицоит. ისინი მიდიან. მოусმინეთ და გაიმეორეთ. ბოდიშის მოხდა. Аҭамзаара. Саҭамзааит. უკაცრავად, ბოდიში. Иҟалозар, саҭаумҵан. თუ შეიძლება, მაპატიე. Саҭашәымҵан. მაპატიეთ. Сбыҳәоит, саҭабымҵан, сиашамызт. გთხოვ, მაპატიე. არ ვიყავი მართალი. Саҭашәымҵан, ауадаҩ шәаласҵеит. უკაცრავად, რომ გაწუხებთ. Ҳаҭашәымҵан, хәыҷык ҳаӷхеит. უკაცრავად, ცოტა დავიგვიანეთ. Саҭамыз, сыццакуеит, аамҭа сымам. უკაცრავად, მეჩქარება, დრო არ მაქვს. Саҭамзааит, аха уара уиашам. უკაცრავად, მაგრამ ვცდები. Саҭамзааит, аха ари мцуп. უკაცრავად, მაგრამ ეს ტყუილია. ლექსიკონი. Ажәар. Абзиабара. სიყვარული. Апатуқәҵара. პატივისცემა. Ашьра. მოკვლა. Абара. ნახვა, დანახვა. Ацара. წასვლა, სვლა. Агара. წაღება, აღება, წაყვანა. Агылара. ადგომა, დგომა. Атәара. ჯდომა, დაჯდომა.